Зынаргъ телекӕсджытӕн паддзахадон телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Йӕ хайадисджытӕ уыдысты университеты профессортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ, ӕрхонгӕ уазджытӕ ӕмӕ политиктӕ. Тымбыл фынджы фарсмӕ цы актуалон фарстытыл дзырд цыд, уыдон тыххӕй бӕстондӕрӕй у нӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Тымбыл фынджы хӕд райста президент Бибылты Анатоли. Президент раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгӕй дӕр кӕй хъӕуы ӕдасдзинадыл дзурын. Уӕззау политикон уавӕртӕ ис раздӕры Советон Цӕдисӕй цы республикӕтӕ рахызт, уыдонмӕ, уымӕн ӕмӕ политикӕ бирӕбӕрцӕй аразынц ахӕм политиктӕ, кӕцытӕн дзы ис сӕхи интерестӕ. Любая региональная проблема, она связана с общей геополитической обстановкой в мире. Мы все прекрасно понимаем, что любая региональная политика зависит от тех игроков геополитического масштаба, которые, конечно же, отстают свои интересы в тех или иных регионах. Это не составило исключения и не получилось так, чтобы не затронула и Республику Южная Осетия, коротко остановлюсь на этом, затронула уже после, в сегодняшний день, позже, чем Республику Южная Осетия, гораздо позже. Это наши братские республики, которые мы признали, Донецкую Народную Республику, Луганскую Народную Республику. Серьезная ситуация в самой Украине. И опять-таки, конечно, это все связано с тем, что геополитика, она, в общем-то, делается, создается в регионах. Дискуссион фӕзуатмӕ доклад бацӕттӕ кодта Уӕрӕсейы фыццаг ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Къарджиаты Эльбрус. Уый йӕ раныхасы банысан кодта, Кавказ кӕддӕриддӕр кӕй уыд геополитикон регион, ӕмӕ йӕм уӕлдай цымыдисдзинад кӕй ӕвзӕрстой ӕндӕр бӕстӕтӕ дӕр. Дипломаты раныхас сӕвзӕрын кодта куыд цымыдисдзинад, афтӕ фарстытӕ дӕр. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры фыццаг хӕдивӕг Цхуырбаты Андрей та банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейӕн ис куыд стыр ӕфсымӕрон, афтӕ политикон ахастытӕ дӕр. Формат сегодняшнего круглого стола, с вашего позволения, мне бы хотелось сказать о том, что в честь десятилетия установления дипотношений Министерством иностранных дел была учреждена награда за вклад в международное сотрудничество. Пока этой наградой награждены три человека. Это Сергей Викторович Лавров, министр иностранных дел России, Григорий Борисович Карасин, статс-секретарь, заместитель министра иностранных дел и директор 4 департамента Алексей Викторович Павловский. Вот у меня передо мной награда с удостоверением номер 4, которую я имею честь вручить первому чрезвычайному полномочному послу Российской Федерации в Республике Южная Осетия Эльбрусу Каниковичу Каргиеву. Ӕмӕ ахӕм хъарм ахастытӕ саразыны хъуыддагмӕ куыд дипломат, афтӕ егъау хайбавӕрд ис Къарджиаты Эльбрусӕн. Уый нысанӕн фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад Къарджиаты Эльбрусы схорзӕхджын кодта майданӕй. Куыд геополитикон фӕзуат, афтӕ Хуссар Ирыстонӕн ис стыр нысаниуӕг, банысан кодта йӕ раныхасы Ольга Воронова. Зӕгъгӕ, Америкӕ пайда кӕны алыгъуызон методтӕй, цӕмӕй рамбулой информацион хӕст кӕй ныхмӕ кӕнынц, уыдоны. Уымӕн ӕвдисӕн уыд 2008 азы Гуырдзыстоны ӕрбабырст Хуссар Ирыстонмӕ. Фӕлӕ кӕд дезинформаци лӕвӕрдтой, уӕддӕр Уӕрӕсейӕн йӕ бон ссис уыцы информацион хӕст дӕр рамбулын. Кӕронбӕттӕны Ольга Воронова фӕндон бахаста, цӕмӕй президенты цур арӕзт ӕрцӕуа информацион политикӕ ӕмӕ информацион ӕдасдзинады фӕдыл сӕрмагонд структурӕ. Ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы тагъд информацион фердӕхты центр саразын, ӕмӕ дзы хъуамӕ кусой профессионалон цӕттӕдзинад кӕмӕ ис, ахӕм кадртӕ. Я знаю, что эксперты и специалисты настойчиво предлагают и руководству Российской Федерации создать при президенте аналогичный совет. И в этом есть сегодня ключевая необходимость. Есть необходимость в создании центра быстрого информационного реагирования. То, в чем, к сожалению, мы вместе, прежде всего Россия и Южная Осетия, уступили нашему противнику. Нужен своего рода информационный спецназ. Профессионально подготовленный, который может быстро нейтрализовать информационные угрозы и работать не в догоняющем, а в упреждающем режиме, потому что оправдывающийся всегда не прав. Необходима подготовка кадров, либо система повышения квалификации журналистских кадров здесь, в Республике Южная Осетия, по направлению информационно-психологическое противоборство и контрпропаганда. Об этом я говорю, выступая на разных, в том числе федеральных площадках в России. К сожалению, и у нас до сих пор не лицензирована такая специальность. Профессор Гаглойты Юри та йӕ зонадон куысты банысан кодта, зӕгъгӕ, арӕх федералон каналтыл Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны тыххӕй либералон хъуыдыйыл хӕст политиктӕй фехъусӕн ис, оккупацигонд кӕй ӕрцыдысты, уый. Ацы терминӕй активонӕй пайда кӕнынц гуырдзиаг политиктӕ. Ӕмӕ ма ацы хъуыды раскъӕфынц ӕвзонг политиктӕ, цъӕхӕйрӕгъӕд кӕй фӕхонынц, ахӕмтӕ дӕр. Фӕлӕ профессор куыд банысан кодта, афтӕмӕй фарст ӕвзӕры уый тыххӕй, ӕмӕ нӕ ахъуыды кӕнынц, оккупацигонд территоритӕ кӕй хонынц, уыцы ран адӕм куыд цӕрынц, ууыл. Ӕмӕ уыдонӕн та сӕ ных хъуамӕ бакъуырой ӕцӕгӕйдӕр Хуссар Ирыстоны цард чи зоны, уыдон. Чтобы на популярных, к примеру, федеральной программе «Время покажет», где особенно часто появляются противники этой самой оккупации, хоть бы раз прозвучал голос тех, кто прекрасно осознает стопроцентную легитимность проведенных у нас мероприятий по своей независимости. И тем не менее, на этом фоне, вот, я бы сказал, демагогические вопли и стенания наших либералов кажутся уж слишком вызывающими. Не стану гадать, чем вызвано при таком развитии полемики слишком уж бросающиеся в глаза молчание по данному вопросу наших естественных союзников. Тымбыл фынджы фӕстӕ йӕ хайадисджытӕн фадат уыд, цӕмӕй ма ӕрдзурой сӕ цымыдисгӕнӕг фарстытӕ ӕмӕ хъуыдытыл. Чысиаты Динара, Битеты Ирина, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Фӕбӕрӕг сты скъоладзауты хсӕн хуыздӕр нывӕцон чи ныффыста, уыдоны нӕмттӕ. Уӕлахиздзаутӕн арфӕ ракодта ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта президент Бибылты Анатоли. Ацы проект йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд паддзахады сӕргълӕгӕн ӕмӕ сӕм фӕдаргъ кодта йе ххуысы къух дӕр. Уый фӕдыл у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Сабиты дунеон бонмӕ нӕ республикӕйы скъоладзаутӕн уагъд ӕрцыд конкурс «Хуыздӕр нывӕцон ныффыссыныл». Ацы инициативӕйы фарс балӕууыд президент Бибылты Анатоли дӕр ӕмӕ биноныггонд ӕрцыд йӕ финансон ӕххуысы руаджы. Ныр конкурс кӕронмӕ бахӕццӕ. Хуыздӕр нывӕцон чи ныффыста, уыдон хорзӕхджын кодта президент йӕхӕдӕг. Конкурс уагъд ӕрцыд дӕсазӕй ӕртындӕсазон кӕуыл цыд, уыдоны хсӕн. Ӕрбавдыстой 80 нывӕцоны. Уыдон нымӕцы хъӕууон скъолатӕ дӕр. В этот день в разных странах проводятся различные акции и мероприятия для детей. В связи с этим и у нас возникла идея провести этот конкурс, конкурс на лучшее детское сочинение. Нашу идею сразу поддержал наш президент Анатолий Ильич Бибилов, и при его поддержке мы смогли реализовать эту идею. Жюри уыд ӕртӕ адӕймаджы, кӕцытӕ алыварсонӕй аргъ кодтой сывӕллӕтты куыстытӕн. Конкурсы хъуыды фӕцыд президенты зӕрдӕмӕ ӕмӕ фӕндон бахаста, цӕмӕй ахӕм конкурстӕ уагъд цӕуой арӕхдӕр. Стыр бузныг фӕнды зӕгъын ныййарджытӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн, ахӕм дзӕбӕх сывӕллӕттӕ нын кӕй ис ӕмӕ ахӕм ӕнувыдӕй кӕй райстой хайад сӕ сочиненитӕ уыдисон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕн хъӕуы лӕмбынӕг хъусдард, куыд ныййарджыты рдыгӕй, куыд ахуыргӕнджыты рдыгӕй, афтӕ ма хицаудӕй, ӕнӕхъӕнӕй хицауады рдыгӕй. Ӕртыккаг бынат бацахста Джиоты Максим, Гуфтайы астӕуккаг скъолайы ахуырдзау. Президенты номӕй лӕвӕрд ӕрцыд арфӕйы фыстӕг дӕр ӕмӕ энциклопеди. Дыккаг бынат райста Къуылыхты Стелла, гимназийы рухсахуыргӕнинаджы куыст. Уый райста электронон чиныг. Фыццаг бынат райста дыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Мӕргъиты Георгий. Уый та райста планшет. Хъорнисы скъолайы ахуыргӕнинаг Тедеты Сергейӕн йӕ куыст ирон ӕвзагыл кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ райста сӕрмагонд лӕвар. Хайадисджытӕй алчидӕр райста президенты номӕй арфӕйы фыстӕг ӕмӕ чысыл лӕвар. Конкурсы цы скъолатӕ хайад райстой, уыдонмӕ та иууылдӕр президенты номӕй ӕрвыст ӕрцыд арфӕйы фыстӕджытӕ. Четкоты Регина, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Ахуыргӕнинӕгты зонындзинӕдтӕ рабӕрӕг кӕныны нысанӕн арӕх уагъд фӕцӕуы олимпиадӕтӕ, конкурстӕ, викторинӕтӕ. Радон хатт та скъоладзаутӕ олимпиадӕйы сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдыстой математикӕйӕ. Олимпиадӕ куыд уагъд цыд ӕмӕ йӕ организатортӕ чи сты, уыдон тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Абон Цхинвалы дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы математикӕйӕ уагъд цыд ӕппӕтуӕрӕсейон бирӕпрофилон инженерон олимпиадӕ «Звезда-йы» фыццаг ӕвзарӕн тур. Олимпиадӕйы организатор у Уралы Хуссарварсы паддзахадон университет ӕмӕ йӕ ӕморганизатор та у Цӕгат Ирыстоны хӕххон-металлургон институт. Олимпиадӕйы хайад райстой дыууын ӕвддӕс ахуырдзауы ӕхсӕз ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕстӕм, кӕцытӕ хайад райсынц алыхуызон олимпиадӕтӕ ӕмӕ конкурсты, кӕнӕ та ацы предметтӕй хорз ӕнтыстытӕ кӕмӕн ис, уыдон. Олимпиадӕйы ӕвзарӕн тур нӕ республикӕйы уагъд цӕуы ныр ӕртыккаг хатт ӕмӕ вӕййы дыууӕ предметӕй уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ математикӕ. Мы пересылаем работы в Северо-Осетинский горно-металлургический институт. Там комиссия проверяет эти работы, и на основании уже проверенных работ приглашаются лучшие участники, которые проходят в следующий тур. Прошедшие отборочный тур едут в Северную Осетию, и там на базе горно-металлургического проводится следующий тур Олимпиады. И дальше они лучшие работы пересылают в головной вуз, то есть вот в Южноуральский госуниверситет. И там они уже окончательно на сайтах публикуют имена победителей и призеров. Ацӕугӕ аз ацы олимпиадӕйы нӕ республикӕйы авд ахуырдзау систы призертӕ. Льготы, какие победители и призеры, и победители и призеры, поступающие в ВУЗ, получают наивысший результат. То есть они получают 100 баллов вступительного испытания, соответствующего профилю Олимпиады. То есть это большое подспорье. Олимпиадӕйы уыд ӕхсӕз хӕслӕвӕрды ӕмӕ ахуырдзаутӕн сӕ сыххӕст кӕнӕн уыд ӕрмӕстдӕр сахат. Фӕлӕ йӕм ахуырдзаутӕ уыдысты цӕттӕ. Цоциты Фатимӕ Гуызыдтаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Ацы бонтӕ ногдзауты рӕнхъытӕм цытджын ӕгъдауӕй ист ӕрцыдысты Дзауы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр ма рох кӕной, абон сабыр арвы бын кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыцы хъайтарты нӕмттӕ ӕмӕ зоной Ирыстоны историйы ахсджиаг цауты тыххӕй, уый нысанӕн ацы цау нысангонд ӕрцыд хъӕбатырдзинады бонмӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бонмӕ Дзауы астӕуккаг скъолайы фӕндзӕм къласы ахуыргӕнинӕгты айстой ногдзауты рӕнхъытӕм. Уыдон ард бахордтой легендарон ӕмӕ историон бынаты Цхинвалы горӕтмӕ ӕрбахизӕны. 1989 азы дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры ацы ран Ирыстоны ног историйы фыст ӕрцыд ставд дамгъӕтӕй. Ахуыргӕнинӕгтӕн радзырдтой Ирыстоны адӕм сӕ хъайтардзинад куыд равдыстой ӕмӕ куыд бахъахъхъӕдтой Хуссар Ирыстон гуырдзиаг неформалтӕй, горӕтмӕ сӕ кӕй не рбауагътой ӕрбахизын, уымӕй. Уый фӕстӕ сывӕллӕттӕ ард бахордтой ӕмӕ сыл ӕртӕтигъон галстуктӕ бабастой. Юный ногдзау Осетии, клянусь, любить и беречь Родину. Моя обязанность – учиться, трудиться на благо своего народа. Дела и поступки мои будут способствовать процветанию и развитию нашего общества. Клянусь быть хорошим другом, надежной опорой для родных. Клянусь, даже в самых трудных обстоятельствах оставаться достойным продолжателем дела доблестных сынов Осетии. Сывӕллӕттӕ ма радзырдтой Ирыстоны адӕм цы фыдмитӕ бавзӕрстой сӕ мӕнгард сыхӕгтӕй, фӕлӕ уӕддӕр сӕ сӕртӕ кӕй никуы ӕркъул кодтой знаджы раз. Ахуыргӕнинӕгтӕ цымыдисонӕй хъуыстой ахуыргӕнджытӕм, сӕ цӕсгӕмттыл бакӕсӕн уыд, сӕ хъайтартӕй буц ӕмӕ сӕрбӕрзонд кӕй сты. Уыдон сӕ аив дзырдӕй равдыстой цӕттӕ кӕй сты ӕрвылбон дӕр ногдзауы хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Иу уысмӕ алӕугӕ ссардтой Ирыстоны сӕрвӕлтау йӕ сӕрнывондӕн чи рхаста, уыцы хъайтарты рухс нӕмттӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ рӕзгӕ фӕлтӕртӕн ахъаз кӕнынц патриотон ӕнкъарӕнтӕ сӕ зӕрдӕты арф фидӕгтӕ ауадзынӕн. Ӕрвнӕрӕгау нӕрӕвӕнон хъайтартӕ, цӕгъдӕн гимн ныййарӕг мад Ирыстон, фыдӕй-фыртмӕ ирон лӕгӕн йӕ бартӕ, йӕ цардӕй дӕр ахъаззагдӕр уыдысты. Ацы Иры фарн мӕ урс сӕрӕй уын кувын, кӕй бафӕрӕзтат уазал ӕмӕ стонгӕй, уӕззау цӕфӕй дӕр нӕ, нӕ зыдтат цудын, фыдызнагӕй йӕ цӕрӕнбонты зондзӕн. Цоциты Фатимӕ, Тедеты Ляна, Бететы Лариса, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Нӕ республикӕйы традицион ссис хъайтарты номыл алыхуызон спортивон ерыстӕ уадзын. Ацы хатт та ерыстӕ шашкӕтӕй уагъд ӕрцыдысты Советон Цӕдисы хъайтар Плиты Иссӕйы номыл. Ерысты уӕлахиздзау чи ссис, уый фӕдыл у нӕ спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадзы репортаж. Ацы 115 азы сӕххӕст дыууӕ хатты Советон Цӕдисы хъайтар, Монгойлаг Адӕмон Республикӕйы хъайтар Плиты Иссӕйы райгуырдыл. Уый цытӕн Цхинвалы районы администрацийы спорты хайад ауагъта турнир шашкӕтӕй. Ерысты райдианы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдтой стыр ирон ӕфсӕддон командӕгӕнӕджы царды тыххӕй. Тынг ӕхсызгон мын у кӕрсыдыст абон. Мӕ кӕй сӕгъдау кодтой, ӕвшы хъайтар адӕймагӕн, кӕсы хъайтар адӕймагыл хӕст кӕнӕ иннӕ бон 115 азы, уый Плиты Иссӕ. Мӕ уымӕн хъӕуы кад кӕнын нӕмӕнгӕй дӕр, мах уымӕн йӕ ном куы нӕ уырӕм, уӕд махӕн нӕ хъайтартӕ уыдис талхатдӕр сӕфт. Мӕ уый тыххӕй абон рымысыдыстӕм ӕвшы хъуыддаг, мӕ уазӕм ӕвш ерыстӕ Плиты Иссӕйы номыл. Ерысты хайад райстой ӕрмӕст Цхинвалы районы спортсментӕ нӕ, фӕлӕ ма Знауыры, Дзауы ӕмӕ Ленингоры районты, афтӕ ма Цхинвалы минӕвӕртты дӕр. Ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кодта Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бибылты Валери. Очень много героев. Ну, один из самых знаменитых такой Исса Пли, что не отметить его 115-летие тоже мы сочли нужным, чтобы отметить. И провели его, проводим его это соревнование сегодня. Ну, мы одновременно пригласили не только Цхинвальский район, участников, жителей Цхинвальского района, но и пригласили весь город и объявление сделали. Я думаю, турнир пойдет на достаточно хорошем уровне. Тем более у нас есть специалисты, тем более мы пригласили представителей республиканских служб, которые проводят такие турниры. Ерысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ йӕ уӕлахиздзау ссис Знауыры районы минӕвар Плиты Хазби, дыккаг бынат бацахста Цхинвалы районы спортсмен Тедеты Николай ӕмӕ ӕртыккаг та ссис цхинвайлаг Джиоты Руслан. Чызджыты хсӕн та иууыл фылдӕр баллтӕ ӕрӕмбырд кодта Ленингоры районы командӕйы уӕнг Хабӕлты Оксана, дыккаг ссис Цхинвалы районы минӕвар Лолоты Лина ӕмӕ ӕртыккаг бынатыл дӕр ацыд Ленингоры районы ноджы иу спортсменкӕ Хабӕлты Диана. Турниры хайадисджытӕн раарфӕ кодта шашкӕты федерацийы президент Лолоты Борис. Нӕ боны мадзалы нысан сӕйрагӕй дӕр у, цӕмӕй мах скад кӕнӕм ирӕттӕй ӕппӕты стырдӕр гоймаг ссӕдзӕм ӕнусы Плиты Иссӕ Александры фыртӕн. Йӕ рӕстӕджы ацы ныхӕстӕ хауынц легендарон Кочиты Юрий Сергейы фыртмӕ. Нӕ боны турнирмӕ хуынд ӕрцыдысты алы районы минӕвӕрттӕ. Минӕвӕрттӕ хуымӕтӕг ӕвзӕрст не рцыдысты, фӕлӕ алы ран дӕр ӕрцыдысты рагацау отборочник хонынц ахӕм хъӕзтытӕ ӕмӕ сты тыхджындӕртӕ. Ныфс мӕ ис, мӕ абоны турниры фӕстиуджытӕ кӕй рацыдысты ног къахдзӕф спорты рӕзтӕн районы дӕр ӕмӕ республикӕйы дӕр. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй, кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Хуриты Батрадз, Харебаты Арнольд информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Бибылты Валери. Ахуыргӕнинӕгтӕн радзырдтой.